Geus, geus. Udah, Be, udah. Ah, udah itu. Udah tenang, Be. Udah itu, udah dibayar tadi. Udah tenang. Tapi nggak tahu itu berapa banyak setelah ini ntar dibikinin. Pak Yani kemana, Pak Yani? Geus, geus. Udah, Be, udah. Ah, udah itu. Udah tenang, Be. Udah itu, udah dibayar tadi. Udah tenang. Tapi nggak tahu itu berapa banyak setelah ini ntar dibikinin. Pak Yani kemana, Pak Yani? Geus, geus. Udah, Be, udah. Ah, udah itu. Udah tenang, Be. Udah itu, udah dibayar tadi. Udah tenang.